Jetzt hallo, liebe Freunde der schwäbischen Sprache. I han heit Morge scho en interessanter Spruch gelese und der lautet so sinngemäß: Mensche mit me gute Gewisse han meistens bloß e schlechtes Gedächtnis. Das würde ja dann wiederum heiße, wenn ma im Alter so wie i, i merk das von Jahr zu Jahr, wenn ma dann im Alter so wie i immer mal wieder was vergisst, dass ma dann eigentlich e glücklichere Zukunft vor sich hat. So deut ich das jetzt einfach mal optimistisch für mich. Da fällt mir ein, im Englischen gibt's eigentlich en geilen Spruch für Menschen, die jetzt nicht so viel im Schädel haben. Und das lautet im Englischen: „No brain, no pain.“ Also übersetzt ins Deutsche: kein Gehirn, kein Schmerz, reimt sich aber leider im Deutschen so nicht. Und dann han ich mir überlegt, Moment mal, mir han im Schwäbischen viel mehr Wörter, als unsere deutsche Sprache sonst so im Standardwortschatz hat. Also, im Schwäbischen dät mein Vorschlag heiße für No Brain, No Pain: Bist du it ganz bache, noch hast du mei zum Lache. Das ist vielleicht nicht politisch korrekt, ist mir aber egal. Leit, i wünsch euch noch etwas, was han ich jetzt sage wolle, scho wieder vergesse, aber egal, ich fühl mich gut. Ich wünsch euch noch en schönen Tag und macht's gut, bis zum nächsten Mal, tschüssle und ade.